Ci ma wamoko, walwongo kacokke pa litino Acholi, pe, onongo pe waromo lwongo Acholi ko weng. Polwu mutye ka winyo an ni jo mabeco ma ka nene twere wan weng onongo wabedo i kacokke enoni. Ento wan wamoko ni wacak ki ka mo. Ci wacako dul mo manok, onywalo ocito dul madit, ento pud pe wayeng pien peya waketo Acholi weng. Dong waketo dul mo matidi, omera koni ambassador Olara Otunu koni biyaro ne dul obedo ngo. Waketo dul wangweko ko matitino ni kanyi mito ayenya kwene ma peko tye iye. Ocakke nining? Ngo ma myero gitim wek peko eni oa? Dul maromo 16 ma dano gudyere adyera iye, cul mo pe, lok ma kome dong oywek tutwal ma ma okwoko dong ni allowance ni ka itiyo myero kimini gin mo ni peke iye ma litino ma cwinygi cwer calo cwinyi pi acwele ma waneno kombeddi. Acwele ma dong odoko gi alanya, acwele ma odoko gi anyera, acwele ma bene pe dong tye tipo ka acwele ma yam macon. Acwele ma dong ka jo muto i mwaka 50 ki wiye ka odwogo ci pe yene wan acwele. Ci waketo dul enoni ki mok ni pacowa ni mito aroca. Dong ticwa madit en won tye iye ni roco paco, roco paco. Pien waye ni jami oballe o. Wadwoko jamine ni myero waroc paco. Kom lok ma watye iye ni lok me roco paco. Dong i lok ma wanyamo, gin dul acholi eni ma gin obedo luwangwu, gubedo itwu, moko ni myero wubed ki kacokke nyo gure onyo obedo piny lok adek weng lok acholi iromo waco bene ki leb mukene dok i leb acholi pudi ma nongo wanongo telako ki i but acholi mapat pat tela ki i dul acholi mapat pat lutic dini jo ma giyerogi ayera jo ma i kit me tekwaro gin lutela girwodi jo ma ludito kaka pien kaka aye dong tye dul me acwele mucung woko liting ma loyo loyo pati loyo naka dini ko bene ci wawaco ni gin dul ma kit eno ni wabed piny wagure wabed i kacokke me nyamo lok me acwele lok kom acwele lok tua i tum mwaka eni. Ci wabyeko bene ni kare maber aye i nge karama me nywalo Yecu, ento ma nongo pud peya wadonyo i mwaka manyen. Ci watamo ni nino 27, 28, 29 nongo wanyamo lok mabeco ma mako wan. Man bene litino acwele mudyere ma gukwedo lok gibino gitito botwa ni gin ma wanongo ene. Ka dong wanyamo matut, wakati ki mokwa me acholi. Mene ma wan waromo timone ma pe dok waringo bot ngatti mo, pe bene mito ciling. Mene ma wawaco, wacito bot gamente ci wawaco ki gamente ni ka nene yam con can wutimo kit-ti, kono nyo pe watye ka ma watye iye-ni, kono nyo watye anyim tutwal. Mene ma mito ni gamente ki wan wati kacel? Mene ma mito ni rok ma woko, gamente nyo jo ma pe gamente giromo donyo iye? Ki dong yo mene ma ka koni kony onyo lim obino, ci lim-mi pe dok koko ki ka ma oa iye, nyo lim-mi pe cito ka tiyo ticce mo ma pe konyo Acholi, onyo lim-mi caro wa wan ma lupaco-ni aye doki wawiro wiye cito i gin mukene. Jami luweng mukene mapol makato enoni wageno ni kibinyamo i nino 27, 28, 24 ki twero pa Lacwec ka wamoko ci kong dong watem pien man-ni keken aye pud pe gitemo. Nino ducu wan mere waa wawaco ni oh peko tye, gin an awaco ni peko-ni pat ki gin ambassador Olara Tunu waco ni peko. Ci dong kacokke-ni aye dong waco ni mene ma peko, peko-ni onywalo ngo, ngo ma myero gitim. En gin ma wan wabino ka niango lwakwa ni gunge ni gitye ka tedone, gitye i cokon ka tedone-ni lokke eno. Lok me roco paco, dong ni kit ma myero giroc paco-ni pe obibedo lok pa dano aryo nyo adek nyo angwen. Otelo pa culiko ki i yo mapat pat bibedo dano ma romo alip ki wiye wabibedo i pong twongo pien meno cukul ma megwa, cukul ma yam litinowa gucito i mony ci gudwogo guwaco ki mono British gugedowa cukul eni pi tic ma wutiyo botwa. Macek cek kadi obedo bor kadi obedo obedo mabor wa ajik kany apwoyo matek adada. CJ, Wapwoyo tutwal dwon macil mapek ma inywako kwedwa. Ma peya amiyo kare bot ludito adek me miyo dwon maceceki, Ladit Vicar General, Ladit Honourable Olum ki Mego Rosalba, Together, we are together. amedi i lok ma Ladit Chief Justice owaco. Mwoc me pong dwongo, pe ange ka kitwero ketone i screen, moc mwoc me pong dwongo waco ni Professor Lara Tunu is speaking to us here. kilaro Thank paco. you very much. Kati woko I don't ka pe in ci anga. I will get that money. Eh, today, today you are, uh, you are not the Mwanguzi. Don't let me say that you are not the Mwanguzi, I knew. Online, alego ne muting o ka pe ka lok. Eh, muting o. Amedde dong. Eh, wun wutwero keto i screen mwoc me pong dwongo kede meno tek. Nyo kede ah, flyer ma kitimo me pong dwongo. Twero ketone i screen kede meno tek. Pe balo. Mwoc me pong dwongo waco kuman ni dyere ki ribbe pi laro paco. Ka dong itere piny waco ni katti woko, ka pe in ci anga? Dyere ki ribbe me laro paco ni pingo laro paco? Laro paco pien kit ma ladit Chief Justice owaco, kombeddi watye i to paco ma iye dwong kare pe me cito iye kombeddi. Ci dong tyen lokke ni pong dwong bibedo Gure pa Acholi lung ki petene. Wit lutela mapat pat me Acholi ki petene gibigure i kom jo. Gigure me timo ngo? Gikure me kemme ki to pa jo ma omwonyowa-ni. Me kemme ki wit to pa jo mumwonyowa-ni ki petene. En aye owaco ni me laro paco. Ki mwoc waco ni dyere. Ma tyen lokke ni labongo dyere pe watwero myero to paco mo. En aye bedo wek waco katti woko ka in pud ipono pud itye i ot katti woko. Ka ikatti woko pe inen anena iwinyo awinya pe iwacci gamente tye ka timo ngo jo me ot keto cik tye ka timo ngo jo me ot lega gitye ka timo ngo pe ka dong ikatti woko pye i bar pien ka pe in ci anga? Aha, ci mwoc waco ni dyere ki ribbe. Ma tyen lokke ni labongo ribbe. Ka pud watamo ni pire tek botwa me penyo ni, In mono ilego kwene? En aye pire tek. Onyo in mono kaka mene me Acholi ma kinywalo in idongo iye? Onyo in mono Acholi ma i tim kede in Acholi ma paco kany? In mono kala ma megi tye yellow, tye red, tye green, in NRM, in DP, in UPC, ka pwod ege-ni aye watamo ni pire tek botwa ci warwenyo oko, ci paco oto matwal. Ci dong ribbe wa tyen lokke ni kadi in ilego kwene, kadi pati ni kilwongo ni ngo, kadi in Acholi ma itye loka nam nyo itye paco. To paco mukemo wa ni okemo wan ducu. Omyero wan weng watenu kwot labongo apokapoka mo me ming ming ka wadiro to paco ma kobedo ki i nyimwa-ni. Man aye jami ma obigurowa i pong dwongo enu. Ci dong ka wacito i pong dwongo wabiyaro peko kit ma waneno kwede, kit ma winyo ladit Chief Justice owaco. Wabineno ka neno watwero bedo ma rom, watye ka neno en peko to paco acel-li watye ka nene muryebbe i nyimwa-ni. Ci dong wamito ni neno ni eno-ni omyero okel lwod bot ngat acel acel. Pe wacito i karama i pong dwong, pe wacito ka myel i pong dwong. Wek neno-ni okel lwod ni ka dong man aye ka ma wan watye iye macalo kaka, ngo ma omyero watim? En ngo ma omyero watim nicakke ki an, an ma atye ka neno jami-ni en, an ma atye ka winyo lok? Ngo ma omyero atim? Myero okel pyem, pyem me pye i bar me timo gin mo. Meno gin ma watye ki gen ni omyero obed adwogi me pong dwongo. Adwogi me pong dwongo bene omyero obed ni jami mogo ma giyubo ki kore ki kore omyero okatti i kine kit ma owinyo ladit Chief Justice owaco, wapoko dog tic, dog okore mapat pat, lok me kwan, lok me pur, lok me can, dog tic mapat pat ma pekogi ka obedo ocito ci odiyo wan dok i dyere. Kikwedo lok, kicoyo piny, kobedo watye ka ribone dong wek obed dong lok acel obed gin ma wulwongo ni plan. Plan enoni me roco pacowa. Ci watye ki gen ni i pong dwongo plan enoni, yubbi enoni, wabiketo i nyim jo ma gugure wek gin gunen, gumed wiye, wek kimok ni man aye yub ma dong myero wacit kwede anyim me roco paco makato ducu me kelo dongo lobo botwa, kono i dog okoro me pur, kono i dog okoro me kwan, Kodi i dog kor me kelo acing cente mo i cing dano. Man kobedo watye ka tic iye ma jo ma gitye ka doro dog tic eno-ni, Professor Kinyera Obwoya ki ominwa ma gilwongo Charles Odoc Langoya ki ludiro ma dudwong gin aye gitye ka doro dog tic eni. Wapwoyogi matek pi tic ma gitye ka tiyone. Wamito bene ni ki i pong dwongo Neno mogo katti ma mako dog jami mogo ma dong pire tek ma loyo ducu ki botwa ki leb mono kilwongo ni concrete initiatives. Ma tyen lokke ni kikwanyo dog okore moni acel nyo aryo kiwacci kadi ngo kadi ngo wacako ki man ci i pong dwongo i kin jami ma wamito ni wacak kwede wabikelo neno mo acel aryo ma mako lok me kwan. Pien kwan oto woko ki botwa, labongo kwan anyimwa tye col piny keken. Ci dong i pong dwongo, wabikelo tam mo acel aryo ma mono lwongo ni concrete initiative ni lutwa watimo jami-ni ene-ni kadi ka can odiyowa calo ngo, wacako ki man, watemo ki kerowa ducu. Eh, ki bene watye ki tam bene ni lok ma mako kit me tic ki ngom ma mewa, kit me pur wek ngomwa onywal gin mo, okel gin ma kelo gin mo i cingwa, tam mo acel aryo bene bikatti ma nongo kilwodo woko matut, kiyubo matut ni jami aryo adek eni pingo pe kong wakemme kwede i Acholi lung wek okonywa me ryemo can dok wek okonywa me tic ki ngomwa i yo maber. Kombeddi i kin paco, i kin to paco ma kombeddi dong ocito onwonyowa ni gwok mogo tye ka timme i kin pacowa. Gin macol ma yam pe timme bot dong tye ka timme i kin paco, dok tye ka timme dong nino ducu. Ci i kin jami ma wamito ni okatti ki i pong dwong, neno ma waco ni nicakke i distrik ocit kwede i dog kaka Cik ango ma omyero kiketi? Ngo ma omyero cel ango ma omyero kiketi wek tim me gwok odok piny orweny woko ki i pacowa? I Acholi lung, nen ni eni bene bikatti i pong dwor. Man bene amii macalo labol me jami mogo ma obikatti ki i pong dwor. Kare pe me cito i gin noko weng ki kore ki kore. Ma nyuto pong dwor bimiyo ineno moni ma nongo tye i boc ento bene bikwanyo jami mogo acel aryo adek ma omyero kicak tic woko iye cut dok acwali weng guti iye. Ci watye ki gen ni pong dwong biweko wan weng kadi tamwa opokke calo ngo, kadi nenwa pat. Pe rac ni neno pa dano obedo papat. Marac aye ka itamo ni pien tam pa ngatte moni pat en dong lamone-ni, ka ngatte moni gwok patine pat en dong lamone-ni, en aye marac. Ci watye ki gen ni i pong dwong waribo dwonwa, wateno kwot wek dwon pa Acholi obed adi? Acel. Meno gen ma watye ni waa ki i pong dwong ka peko mo tye waco ni dwon pa Acholi ca, dwon pa Acholi obed acel, pe aryo, pe adek, pe angwen, obed dwon acel. Meno gen ma watye kwede ni bikatti bene ki i pong dwong. Ki dong bene, amito awac kuman ni angagi ma gibibino i pong dwong? Kit ma ladit Chief Justice owaco, ka ne twero ni kono walwongo Acholi weng ki petane kono milion acel ki adi, kono milion aryo ki wic weng, ento pe twere. Ci dong wabikelo dano ma gicung pi luwotgi, i leb munu kilwongo ni representatives. Ka wanongo ni lupur gubin, lupur bibedo tye. Walwongo manok ento gicung pi lupur weng. Lupwonye gicung pi lupwonye weng. A Lutela ma giyerogi ayera walwongo manok gicung pi luwotgi weng. Mege bene gibibino gicung pi mege weng. Bulu bene kumeno. Ludito me kaka pe watwero kelo gin ducu. Wabikelo manok ento gin cung pi luwotgi weng. Wek jo ma nongo gugure i pong dwogo tamogi bibedo elip acel ki 500. Elip acel ki 500. Ka inenogi, waci ma ene-ni ma i nyimwa-ni aye Acholi. Lacen lokke ni gucung pi tela, wi tela mapatpat ma i Acholi olung dok ogure i pong dwor. Meno aye jo ma gibibino i pong dwor. Kibicwalo lwongo bot dano, lwongo dong obicito woko bot dano. Dok kit ma ladit Chief Justice owaco, wek awac man anwo ba, awac anwo ba, dyere, wuwinyo maber we, Dyere, wuwinyo maber ko? Dyere ni cakke ki botwa mako dano weng. Pien ka ce wangwa pud obedo ni NGO obitimo ngo, gamente obitimo ngo, dul mene ma obibino timo facilitation ci wiwa owil paco obito matwal. Ci dong nicakke kombeddi wamito ni wan kikomwa, ki canwa ni, ki pekowa ni, ki gorowa ni, Wan aye omyero wapoti i dye bar ci watim gin ma twero timme me labowa ki i alany ma watye iye. Ci dong pong lwongo gibicwalo lwongo bot dano, dano ducu ma gilwongogi wun wutere me bino, dano bibino pigi kengi jo ma gilwongogi. Facilitation peke, pien peke, ento omyero iyeny yo ibin, lok ki luwoti, lok ki luremi, lok ki jirani, Wek ibin io i kom dong iwiny lok ki iti ka gilwongi. Wan wabimiyo pii amata ki kabedo bot jo ma guo. Ento wot me bino ki me dok cen, in omyero idyere, iyelle, inong enoni me bino i yub me me pong dwor. Atamo ni enoni aye ma atamo ni omyero awac pi kombeddi wek awac dong lok me agikki ci alwongo ludito-ni me miyo dwon ma ceceki. En pong dwongo kono bitimme nining pien omyero olo kwed lim mo obed i kicaa wek pong dwongo ocobbe? Byek ma wabyeko kombeddi ma ladit Moses Ogala aye tye ka telo ticce kacel ki John Paul ki Pasi ki Kitgum ki ominwa David Okello ki Kampala ni bimitte lim i rwom me milion 150 wek pong dwongo ocobbe. Ee, wangeyo ni kombeddi watye ka ma nwang cente peke i cing dano, jami pe yot. Ento wamito ni gure man me pong dwongo-ni wan aye wating tene. Wamito wan aye wating tene. Wamito wan wawac bot lwak ni kadi ka piny odiyowa, kadi ka can tye, kadi ka gin mo peke i jabawa, en ki canwa ki gorowa ni watute waweko pong dwongo otimme i korwa, pe ngat mukene aye otimo piwa. Man pire tek ba? Man pire tek. Ci dong mito ni wan weng wanong yo me dyere, me mine, me keto gin mo i kicaa wek pong dwongo ocobbe. Atamo ni an agiko ka kenyo, lacen dano binongo pe kombeddi tin-ni mere me miyo ngec Ento diki diki maca dong wubinongo lok ma waco ni ka gin mo tye, Cwale i kicaa munyo kibimiyo account number ma wabitiyo ki account number pa wang oo dul man ma gilwongo ni wang oo heritage en aye account number me bank ma wabitiyo kwede ki bene me mobile money bibedo tye Airtel ki MTN ento pe tin wan wabimiyo meno cocok-ki ci dong gin ma tye i cingi mii dong ocit kunnu. Atamo ni an agiko lokka me medo kor lok ma ladit Chief Justice owaco ka kenyo ci dong amiyo tal kombeddi-ni mukwongo bot ladit Vicar General me miyo dwon macek-ki, ka dong i ngeye dong bibedo dong Mego Rosalba, ka dong i ngeye dong Honourable Zachary Olum dong bimiyo dwon. Ladit Vicar General wajoli ki yomcwiny madit tutwal, cwal motwa madit bot ladit Archbishop His Grace John Baptist Odama. Dano in bene omiyo gin kany gin ta. Cwiny pe tye maber ki tung kunu nongo kabedo me Ber pwoyo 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 ber pwoyo. Amoroda. An atye i kinwu ki dwan ma oa ki bot Archbishop John Baptist Odama, dwan me cwak i oduru man ma omegiwa aryo ma gucung matek iye, Ladit Chief Justice latin ma mewa ki Ambassador Olara Otieno. Kare ma ladit Chief Justice obedo ka lok ma owaco ni Acholi kombeddi odoko gin anyera, Acholi kombeddi dok cen mada, gin acaya, kaka acaya, pig wanga omito bino. Aloko botwu macalo lacacedo ma odyero kwone me konyo lwak pa Rubanga, pe Katoli keken, ento i rwom mapatpat ki dini mapatpat. Kong ba waye lumwogo omegina ki lumegina ni to paco tye. To paco i Acholi tye, watye ka nenone. Kwo dok opat mada. Rwom me kwan odok piny kombeddi. Laryeko mo cocok obedo otimo research pien wungeyo Uganda opokke dul angwen. Uganda me North, Uganda me East, Uganda me Central, Uganda me Western. Research-ce okati ka maleng ni Acholi tye ka coko wi atir-ri i lok me kwan. Ka obino bene i lok me can, wan aye dong watye lucan ma dong kato kati weng. Man pat ki kit ma Acholi macon wakwo. Ma tere ni gin mo otimme, gin mo otimme ma oweko kombeddi peko tye kuman. Omiyo an atye kany ma kaka wan Archbishop John Baptist Odama ma kaka an bene macalo lamemba me dul eni-ni me cwako ni watimu gin mo. Amaro lok watimu gin mo me kelo alokaloka. Ambassador wun ki CJ ominwa amito waco ni wun luprofeta. Wun luprofeta ma Rubanga kombeddi oyero me loko kwo pa Acholi. Tekwaro pa Acholi ma kombeddi aromo poro ki tekwaro pa jo Icrael ma kibino kimakogi giterogi i guci. Lumony me Babylonian gubino oterogi kunu. Ento pe gubedo kunu pi naka. Rubanga oyero luprofeta ni olok ki dano wek gulok kwogi. Let them repent. Let them be remorseful. Guyub kwogi. Ci an Rubanga ma an acweyogi, abidwokogi cen i pacogi. Wek gin bicako kwo kikome. An abino kany ka miyo cwak, dok amito ni kacokke man me pong dwongo-ni okatti maber. Adwogi ni myero kunyak nyige. Adwogi me kacokke me pong dwongo myero kunyak nyige me kelo Acholi ka ma wan wamito Acholi myero obed. Ladit Chief Justice kacel ki Ambassador Olara Otunu man dong tye calo lweny ba, lwenye pe yot. Jo mukene obijolo, Acholi mukene obijolo, Acholi mukene pe obijolo. Myero awac lok ada kit ma tye. Wan Acholi kimaro poko woko i yo mapat pat. Ci atye ka lega, wan weng watye ka lega ma lubbe ki Lubara dyere, dyere ma leb munu lwongo ni sacrifice ki mine ki ribbe, dyere ki ribbe, sacrifice and unity. for the restoration of the life of Acholi. Pire tek adada. Rubanga tye kwedwa, wan pe i poto. Ka ci wan waribbe kacel, Rubanga tye kwedwa. We shall not pien awaco ni wun wutye macalo luprofeta. Tam man mabeco ma Rubanga okelo i cwinywu wun aryo-ni, wan dong Acholi weng we rally, we rally behind them. Labongo apokapoka. Wamito ni anyimwa obed maber. Acholi waco ni anyim pa kaka en aye litino. Litinowa kobe kwo nini? Gikwano nini? Ka pe wanyutogi yo, kombeddi ngom kitye ka cato ata, kicato ngom, kicito kiwilo bajaj, ngat ma owilo bajaj-ci inge nino aryo adek dok poto dok turo bene ene. Dwong i ot yat, i ot yadi aryo-ni weng i gudo kany. Inongo litino awobi ma mewa omiyo an awaco ni luditowa macon ma bene pe guo i ot kwan gin onongo ryek kato wan ma watye ki digiri. You will agree with me. Ludito macon muteggi onongo giryek pien pe gucato ngom, pe gutuko ki ngom. I Baibul kiwaco ni ngat a peke ki ngom has no dignity. Ka in ipeke ki ngom, dignity ni peke. Wan watye ka pwonyo litinowa kite nu. Wayubbe wunu me cito i pong dwong. Ciling man me 150 million ka wan omitte waroc paco, tye acholi mapol ma gitye ka timo business, gitye ki cene madwong adada. Wan acholi, amaro lok pa CJ muwaco ni wanen macalo acholi ngo ma wan macalo acholi waromo timone ma pe mitte ni ngat mo mukene obin otim. Ngo? This is very important point. Wek pe wajenge wunu. Man obed neno i ot ma tye ka wang. Ot ka tye ka wang i gang ma iwaco in kong dok iculi ka icito inek mac. Ot ka tye ka wang i paco, in ituko ineno ni mac ca tye ka wang, icito ituro oboke, icako goyo mac me nekone. Ento pe iwaco ni myero dok kicul in acula. This attitude, this mentality of the NGO ni myero ka an acito i pong dwong myero kong kicula-ni, meno peke. Wan oneno cito kunu calo wacito i baka raa i Acholi kit ma iwaco. I baka araa ludito macon gicito ka yubo lok me paco kit ma nene Chief Justice owaco ni kaka pire tek mada. Ambassador bene oloko iye. Ci amito dong gikone ma macek ni an amito miyo cwak ma mega i lwongo man dok warwe Acholi mapol wek gubin. Fasting bene mitte, pien Lubanga bipwono wan pe wucito kunnu for comfort. Watye ka cito kunnu pien wamito ni Rubanga kuwiny lega can ma mewa wan watye kwede-ni, Rubanga kunyutiwa yo. Dong tye ka nyutiwa yo. Acholi ma wun wutye ka winya, man lok ma mega. An atye i Archdiocese me Gulu. Awoto woko i Archdiocese. Kabedo weng mapol. Atye ka neno can pa omegina ki lumegina, can ma tye i paci ma mewa canne dit. Wun ma wutye ka winyowa kobedi ma wutye wukwo woko, watimo gin muya. Waribu cingwa kacel, unity is strength. Unity can solve the problem. This is my appeal. Awaco ni Rubanga tye i plan eni. Dong ngat mo ma tye ki tam marac me balo yubbe eni-ni, alego Rubanga ni myero gukwany cwinye enoni ka in Acholi, pien tam ma mewa, plan ma mewa en aye me neno ni wayubo paco, waroco paco wek kwo obed maber. An apwoyo matek. Thank you. An apwoyo tutwal Lukaka. Watye i dong oduro. Oduro ni eni kit ma nen kiwaco onongo kibedo ka dongone dong pi kare mo ento dano manok aye obedo ka o iye. Watye ka dongo odur naka bot kaka weng, bot kaka ma kilwongo ni Acholi ni odur ni eni watye ka dongone pi to paco. Odur ka kidongo dano weng kato ki ngwec me cito ka neno en jami moni marac ma tyen opoto gangi. Lee ma wabilwenyo i kome-ni aye to pacowa ma wabineno kit ma myero wato cingwa kacel me temo rocone. Kit ma jo mukene obedo ka wacone, ticci eni, man eni wan aye myero wacung iye. Pe tye ngate mo ma obed bino ci roco paco Acholi ma dong tye ka to-ni, ma dong oto nibokke. Rocone myero ocakke ki wan acel acel, myero ocakke ki bota, ocakke ki boti, ocakke ki wan ducu. Myero inen ni in ikomi ngo ma iromo timone iye. Myero ocakke ki boti ka dong ociti i kom dul mapapat ma wan watye kwede. Ludito kaka, ludini, mon, bulu, ludito jo ma kiyerogi me telo wiwa, jo ma gamente cimo macalo lukaka ma gitye ka tic kany. Wan weng myero waribu cingwa. Kombeddi ni gar marac ma tye ka timme aye ni wakette dong ni lok man me Rwot ki oda-ni nen calo pe watye ka niang tere maber. Dano tye ka niang ni ka in irwot ki odi dong ibed bedoni, pe iparo pi dano. Eni dong watye ka timone. Ka icako neno jami ma tye ka timme, oweko to pacowa ni dong obicito nekowa matwal wang ma wan wacako a ki iye. Gin ma pire tek ma dong myero watim aye me nenone ni lwakwa, danowa must come first. People first. Interest ma in itye kwede ma in itye ka mitone i wi lobo-ni, myero iti cen inen ni kaka dit loyo interest ma megi-ni. Pingo ni ka pe waneno enno, ci dong wabetum. Kombeddi gin marac ma dong tye aye ni waromo neko wa omegiwa ki lumegiwa-o pi interest. En aye lok man me cako cato ngom i yo marac-ci tye ka timme pi meno ko? Tye ka timme pi tyen lok enoni. Pingo itamo ni in aye myero dong ibed ni in lonyone myero okem in ento jo mukene-ni myero pe guo bene cok kwedi? Gin mukene ma pire tek aye ribbe kit ma jo mukene bene owaco i kinwa. Lok ki leb acel, kombeddi lebwa okare oko. Ka leb okare ci ada twon lee-ni eni ma wamito lweny i kome-ni wabityeko lukaka. Wakaro lebwa oba, waneno kombeddi jami mogo matitino ma watye ka timone kombeddi-ni. Inongo ni ka calo lok ma kombeddi tye dong lyet adada, lok me jo ma dong gubino ma pe lukaka i kinwa, wapokke oko, enoni obiterowa ka mo. Inongo dano kati ki tam ni, Aa, eni man dong en aye dok watta ma loyo mar ki wora. Enoni dong to ot mo malit muloyo. Pingo gitye ka wacci wan lucan, ento can malit aye en can ma kodi enoni, can me cwiny, can me adegadega, can ma ikwero ribbe ki lawoti, en aye gin ma myero kilweny iye matek. Gin mukene ma pire tek aye tito lok ada labongo lworo. Lok ba myero waloko lok atir pingo ada aye ma bicung birii i wi lobo. Ento ka wan watuko bedo dog aryo, iloko kany ki man, in aye ma dok icubo nge omeru ci pe wabicito kwede ka mo. Ka wabedo ki cwiny ni lawote ma lawor wanywene kwede ni amake cwinya liking pe amito gonyo cwinya i kome, wato. Pingo ni tekwarowa kong keken wacato dong ba muni otimo iye research jo mukene tye ka nongo iye cogi rwom me doko doctorate wanyuto ni bal mo keken ma ka otime i kinwa wangeyo kit me cobone ma bene wanyuto ki wi lobo ni kadi ki latinwa ca ma obedo ka lweny me neko dano kony wamito ni obin pingo watye ki yo me neno ni meno waromo loko en wek odok dano ma konyo kaka. Ngo ma dong oweko watye ka neke kekenwa-ni? Pingo to otwa-ni ocito matut pi nekewa i kinwa kekenwa, bedo lumone i kinwa kekenwa? Meno aye gin acel ma pire tek ma aneno ni myero wati iye matek. Ci an dong alego nino eno-ni ba, wun dano ma dong wubibino-ni, wubin ma kun ingeyo ni an mono Oduro dong okok, oduro ni abicito rolla tye ka kwene kit ma nongo acako wacone ni abitimo ngo? An macalo an, an macalo dulla moni ma abitye iye ni abicitimo ngo? Kunu myero obed dong tam, ka nywako tam mapat ki lok ma obikati ki kunu, myero tam mukene okati i kinwa wan macalo mon, ngo ma wawinyo, ngo ma wadok ka timone, waribbe nining, watudo tol i kinwa nining? Wan macalo bulu wabitimo ngo? Wan macalo ludito dini wabitimo ngo? Wan macalo ludito wi kaka wabitimo ngo? Man aye atamo ni gin ma amito medone i kom lok mapol mabeco ma jo mukene dong guwaco-ni. Apwoyo tutwal lukakana. Pe waweko kaka oto, pe waweko wadok gin anyera. Kombeddi wadoko gin anyera pa wi lobo kulu, wadoko jo mo ma konygi peke i Uganda. Wadoko dong gin mo ma konye pe ma kitamo ni kadi kinyutiwa ciling 500 i poto ci inango war pa ngati moni-ni. Man peko mo madit ma konye pe. Apwoyo tutwal. Honorable Zachary. Apwoyo Ambassador, Ladit Chief Justice, apwoyi, an apwoyo wun ducu ma wutye kany, tima wunu ber, atye ki aona manok ento atye ka temme ki teka ducu me lok wek wun wunge. Odur ka okok i Acholi, dano gure, Ilamo dog lapii inongo ki bot kaka. Odur man mukok wan obikato ka maleng macalo Acholi ki lapii pa lwak Acholi. Lworo obed pe pien odyere macon ka nguu odonyo i paco odur kok dano coko tong gicito ka lweny ki nguu. Can ma kombeddi tye i Acholi, peko ma tye i Acholi rom aroma ki lweny ki nguu. Walwenyo ki tekcwiny kit ma megiwa Rosalba owaco, lworo obed peke. Ka waribbe, pe kitwero poko kinwa. Gin mumiyo dano tye ka donyo ka keto apokapoka i kom Acholi en aye wan pe oribbe. Ento odur man mukok-ki myero dong oribwa, wanenu kite wa etiyo kwede lok me pong dwor-ri pire tek tutwal pi Acholi. An abino ki nwoya, aporo lok man ki ludito mapatpat, gin ducu tye ki cwak. Ageno ni kit ma nene wan otimo con, apwod mwaka 89, kare ma kiyero yer me NRC me acel, lweny onongo tye i Acholi matek tutwal, dano tye ka to tutwal. Wan okati ki tam ni Acholi ma kibiyero keni myero gucit olok dwan acel i parliament. Omiyo wacako gurup ma kilwongo ni Acholi Parliamentary Group. Man obedo gurup pa dano weng ma i parliament me acakki me acakki ni wan Acholi wacako lok me parliamentary group. Wawacci kadi in itye Protestant, kadi itye Katoli, kadi Cilam, kadi in itye i movement, kadi itye i multi party, Acholi pire tek loyo dul mukene mapat pat weng. Atamo Acholi Parliamentary Group guyelle ati ladit CJ in ibedo won kom ma mewa me Acholi Parliamentary Group. Dok idorowa iterowa wa i kacokke madit i London. Kacokke madit obedo kacokke pa Acholi ma pire obedo tek tutwal. Adwogine obedo tye ni wi dano mapat pat ducu gucokke kunu. Waniang tamgi, repot gitye. Wek kacokke me pong dwoni okel alokaloka, mitte ni myero wan ducu walok lok acel. Kadi bed rok moni ma mito donyo i kinwa, ka wan oryeko tyenwa kit ma kigoyo larakaraka, pien in ka itye ka myelo arakaraka pe imito ngat mo okat i kin tyeni. Ci ka waryeko tyenwa ma watye ka myel ki gubu, dano ngat ma mito donyo ka kelo alokaloka i kin, I mean apokapoka i kinwa nongo tek. Pe waye jo mukene ma bino ki tam mapatpat me poko acholi. Atamo an acwako lok ducu ma CJ oloko, ambassador ki Monsignor ki Mego Rujaka oloko. Cwako ni wacit kacokke man ki cwiny acel ki lapii ma cwiny ominiwa kit ma Monsignor waci wun aryo-ni Monsignor, I mean ambassador wun ki CJ wun dong wubedo calo laprofeta. Walub korwu, watiyu ki tam ma a ki i pong dwongo wek olak Acholi ki i peko. Wan ongeyo maber ni Acholi kare macon kene me kwan, kare ma wan kwano Makerere, an atyeko Makerere pyerabicel wiye aboro. Ka ineno mot mot lutino ma onongo tye kwano Makerere, Acholi onongo tye namba aryo, me acel Baganda pien onongo gitye dwong. Me aryo Northern Region ento polle onongo Acholi, me adek East, me angwen dong omigi wa tung ca. Ma ka ineno mot mot professors, doctors mapol ma gua ki i North gutelo yo onongo giworowa mada. Ka ineno lok me pur agriculture, dano macalo Oloya Lipayo, dano macalo ladit Akera. Akera otyeko Makerere macalo lapwony ento oweko pwony ocito ka pur onyuto lanen ki dano ni pur pe obedo gin ma kinyero ento pur aye acwalo otyenge iye. Muni mubino i Uganda kany tye i repot ma gucoyo ni acwalo onongo kaka ma tek mada pingo gipuro cam muromo dok camgi bene dwong. Omiyo kaka mapol gubedo ka bino i Acholi kany i lok me cam. Man kombeddi inongo dano bene pe kadi nino acel mukene bene cito buto ki kec. Ci atamo ka wan oketo wiwa kacel ki gurup mapat pat ma kiketo ni gin odor jami macalo pwonye, pur, nyo jami mapat pat-ti, ci wabidok cen. Mito tekcwiny ki dyere. Pien dyere kine mukene bene itwero to iye ka idyere. Omiyo ka ineno mot mot Israel komandagi en aye telo yo pe askari matino. Ladit Netanyahu ma kome tye prime minister omine kineko Entebbe pien en aye otelo wi mony ma gubino ka mayo dano gi ki Entebbe. Wabedo calo mony me Israel wan ma wadyere ni eni watelo lwakwa wanyutigi ni lweny eni watwero loyone. Wanyut ki lwak ni lweny eni twero lone labongo lworo. Ka tye dano mogo ma goro goro, wakonygi, wagwakgi calo lyec. Ka gicelo wot lawotgi mo, gin komo eni gicito kwede. Wakomo lugoro mukene ma nen calo gin pe twero wot kwedwa kacel, ento ka guneno wan lwak watye wagure kacel. Gin bene bilubo korwa. An apwoyo tutwal, wakuru wunu nino me pyerowabiro, pyerowaboro, pyerobongwen, wek wanenu yo me kwanyo Acholi ki i bur matut. An apwoyo tutwal. Mito amiyi pwoc madit tutwal bot Monsignor ladit Vicar General kacel ki Mego Rosalba kacel ki Honorable Zachary Odum pi dwon ma gin omini wa wapwoyo adada wapwoyo tutwal. Amito bene akel dwon me kwayo kica ki bot ladit Anthony Akol onongo mito mada ni en ebed kany ki lwak ma mege ci kacokke mo dok tin tye ma obino oweko dong gin pe twero ribbe kwedwa tin. Meya me Gulu City bene cwalo dwone, en onongo mito mada me bedo kwedwa ento tin en tye i yo me cito i Dubai i yub mo ma pire tek kunnu. Ki LC5 me Nwoya ma en aye bene doro yub pa lutela me district bene cwalo dwon me kwayo kica pien dok yub mo obino gin gitye iye oweko pe gitye kwedwa kany. Gin ducu nongo myero gibed kwedwa kany tin wek watem kwot i yub me pong nyo ci wamiyo pwoc botgi waniang ni peko ongolle ka pe kono gin obedo kwedwa wapwoyogi matek tutwal. Atamo dong wa o ka ma angeyo wun lucoc nongo myero gwok peny mogo acel aryo adek. Myero wamiwu kare dong me penyo peny ma mewu ci ladit Chief Justice tye kwedwa, an bene atye, ludito mukene bene tye kany, wun dong wupoto i bar. Ber, an akonyi ladit ambassador. Apwoyo tutwal luditowa me miyowa lok ma ocwiny. Myero akwan wiye wiye lok ma jo ma tye online obedo ka cwalone wek bene wun wunge. Ladit Leo owaco ni atye ki gen i kom nyig lok ma ocwiny obinyako nyige mamit dok bene mapol wot i pong dwongo. Dennis Aculu, I believe ni man Dr. Dennis Aculu, owaco ni cwinya yom me neno ki me winyo duru me ribbe, bedo makwiri, tic matek bedo ki ada, cung pi kaka Acholi ki cwiny acel dok bene maber pi dongo anyim pa kakawa Acholi Luo. Lawrence Okarayot owaco ni an atye ki pwoc dok ki awaka madit i kom un ludito kakawa. Apwoyo kati unu ki tam me roco pacowa. An acwako dok bene atye atera me wot kacel i yub man. Atamo wiye wiye jo ma jo mukene ocwalo con ki network obedo ka yelo dano. Opira Patrick okelo amoyo wa ine apwoyo ladit ambassador me doro kacokke man. Walego yub madit me pong dwongo ni kucobbe maber. Ci dong Amiyo pwoc botgi ducu apwoyo. Pwoc madit oa ki bot ambassador obino boti ducu. Lok mukene tye madwong ma ma dano tye ka coyone kono wabikwanogi. Dong ka itye ki peny in laco lok angeya onyo itye ki tam ma imito miyone, koni wabiyabo line bot jo ma tye online bene wek kong wawiny peny pa lumi lok angeya. Alegi ni ipeny peny ma imito penyone ni wek kigam olar cawa. Bino koko lango. Apwoyo matek tutwal ladit ambassador Olara Otimu kacel ki Chief Justice Alfred Owiny-Ndolo. I kacokke man ma tin watye iye-ni. Ento wan watye ki koko ni lok ma me o wa i kare ca-ni, me o wa i kacokke jami tye ka nywene mapol. Presidential Executive Order okatti ma myero pe kilar ento man tye ma oa ki i pa laro keken i Acholi i Gulu West Acholi tye alip miya aryo ki pyerabicel keken. Pericon pud peya otimme lawor kacokke otyek i dyewor ca aryo i acol pii bot Third Division ma gitye ka neno yo mene cente peke yo mo ma kitye ka timo reinforcement peke. Dong in macalo ladit-ti ma itye itelo-wa-ni yo mene ma in itamo ki me aryo jowa ma kitye ka makogi-ni DPP tye very reluctant pe tye ka timone ki kot pe tye ka tye ka neno ni itwe jo wa atweya meno dwoko wan cen in macalo ka kenyo kwe inen ni ki dong me agikine acwalo alego kica ka ce i kare me coc ma atimo jami maraci. Tima kica nicakke i kare ma itye minista nio wa tin dano adana balo nyo karatac bene balo apwoyo. Apwoyo twal ladit Okumu Langol. Meno peny ma mege bot ladit CJ koni en bigamone ma lubbe ki peny ma en openyo. Yes, peny kenyo. Romo wot i cok kany wek microphone ogam dwoni. Layub, lok pa Okumu Langol pe awinyo, summarize for me. Ladit ambassador wa No angeyo ni tye ka wer aye pe awinyo lokke. Ladit ambassador wa ni en ibinwoyo peny i boti koni. Apwoyo. Bin cok kany ipeny piny ma romo bedo kany. Apwoyo ladit Chief Justice Owiny Dollo, Ambassador Otunu ki lumemba ma watye kwedgi i ot kany. An nyinga kilwongo ni Wokorac Simon, atye laco lok angeya, abedo i centa kany. I mwaka ma romo 12 angec, i kare me kacokke madit i yub man me kwero Tekwaro Foundation ma otimme ki i Pader, abedo kacel ki tu i yub enoni macalo in icikke ni ibinene nini jo ma guturo twero pa lutino ma gunywarogi i lok me buto jo mukene kwan gubale kineno ni kicako kwedo lok ma imiyo twero ki RDC me nene ni kiyabo kwedo kor lok enoni wek kinen gin ecwalogi i nyim kot. Watin pe watemo niang kwene ka ma lok eno obedo iye. Lapeny me aryo tye kuman, pe angeyo kit ma neno eni tye kwede pien lutela me Acholi gubedo piny mwaka ma kine mwaka alip aryo ki 16 ki bino 70 man i kacokke madit ma obedo i gang pa ladit Bishop piny kany i Cathedral ka ma mok bene okatti me nenone ni Acholi kiyubogi, komiti mapat pat kiketogi me nenone ni gucako tic me roco lobo Acholi. Watin lok macalo kite ni pe omito katti. Pe angeyo ka yub eni-ni kite nenone dok obedo pat ki mukene ma obedo ka time ci pe katti pe nyako nyige. Apwoyo. An apwoyo tutwal. Aneno ni ka ibipenyo peny ma megi, peny peny ma lobo i kom ma dok i kom gure me ma bitime i pong dwongo wek walar cawa. Nong peny aryo mo ci kigamo kong dong. Apwoyo langol kop madit ka apwoyo ambassador madit Otunu. An nyinga kilwongo ni Christopher Nyeko acoyo lok angeya i Radio Favor ma tye i Gulu City kany. An atye ki lapeny aryo, lapeny me acel bedo bene lega pien ni owaco ni ayubbe bikelo dano mapol ma o wa i kine alip acel ki 500 cito tye ka goyone kwede. Ci dong mitte ciling ma romo milion 150 wek yub otum maber. Ma angeyo ni ciling mano bene mitte en acole iye gin gujogi. Ci macalo lapog lok angeya, nongo amito ni otem turo iye en milion 150-ci cito i kom ngo ki ngo ki ngo mano me acel. Me aryo, pol kare abedo bene ka lubo lok ma in langol kom madit iloko karacel ki ambassador, en i lok me to paco ma aneno cocok ki yub me roco paco dong tye. Dano mapol i lobo Acholi kaka eni gin gitye ki koko mere niya, lweny mubedo i Acholi ni, lweny mubedo i Acholi ni en aye oweko gang oballe oko kwicikwici. Ento jo mukene bene ma kun lweny obedo botgi ma gin gujingo komgi woko matek i ticci, kombeddi gin gitye olo to maberber. Amito nongo ni ka gwok ce tye gin mo ma tye ka kelo to paco mapat ki lweny mubedo i Acholi ni gwok kwed wiye wiye ma wutimo otuc bene ka eni. An apwoyo. Apwoyo tutwal. Atamo ni kong wami kare ki ludito ni me gamo peny ma kipenyo manok eni-ni. Ka dok waromo gamo lapeny mukene ma ibipenyone. Apwoyo. Ambassador. Apwoyo mada. Akwong ki lapeny ma obino ki bot ominwa Okumu Langol. Ladit CJ en openyo lok kom balalu. Lagam ma tye kuman okumu ni meno lok pa balalu pire tek. Myero wanen kit me kemme kwede. To paco okwako peko mapatpat ma ocito ci omwonyo Acholi woko. Pe tye peko acel, pe aryo, pe adek, ineno tung acam, ineno tung acuc, ineno anyim, ducu ocito ci omwonyo Acholi woko. Ci dong pire tek ni omyero wanen to paco ki perene. Muno waco ni omyero inen the forest pe imak yen moni acel madit ma tye i dye bunga, nen bunga ki petene, ci dong pong dwongo bikemme ki bunga ki petene. Pe yen moni acel, pe aryo, kadi ka gidongo rom mene, wamito wanen to paco ki petene. Me aryo myero awac kuman ni, ka ineno watye kit ma watye kwede kombeddi-ni, Lapiru mo keken twero bino ci mayowa, bayowa, ryebowa ka ma myero ryebowa iye. Dakika mo keken. Tin twero bedo lok maca, diki bedo mo mukene, pien nongo kerowa peke me coro lapiru-ni eni. Ci dong ka odwogo tyen lokke ni omyero wanong kero, watem kwot, warib dogwa, dok wabed ki neno mabor ma weko kit lapiru peya oo wangeyo ni ka pe wagwokke kuman lapiru ca-ni twero bino tung kany eh weki wayubbe ma lapiru peya oo botwa pe wabed jo ma kwowa lapiru aye doro en oweko pong dwongo pire tek. Ci dong med me waco ni lok me balalu pire tek omyero wakemme kwede omyero wanong kwede ma wajeng lok eni iye ento meno tye acel i kin peko madongo ma tye ka yoko acwiny ma tye ka tagge kwedwa, myero wanenu peko-ni ki perene. Eh, meno aye mere gin ma awaco macek ma mako lok ma ominwa Okumu Langol openyo. Eya, ki dong atamo gwoki ngat ma openyo lok me ni wel me lim kibyeko ni tye milion 150. Kakare, milion 150-ci kingweko ki kore ki kore, jo ma gungweko bene gitye kany, kare pe me cito iye lain ki lain ento ducu tye, pe gibyeko ata i yamo. I kin jami ma obecwalo lim, gwoko dano, miyo dano pii amata ka gitye i pong dwongo. Ka gubino ki i pong dwongo, guo i pong dwongo, wan obigwokogi, minigi kabuto, neno ni en jami macalo magi eni wulwongo ni systems ko ni obedo tye pien omyero kacokke ni obedi ma mewa jo ma paco ma gitye kany ento bene wakubbe ki jo ma gitye Kampala jo ma gitye Ulaya jo ma gitye America ci mego ducu mito ni nongo yub mo myero obed tye gin ma wan pe wabitiyo iye ma pe tye i bajet en aye wot me a ki kalongo me bino i pong lwongo ki me dok cen ka longo. Ka in kilwongi ki ka longo, in ibinongo yo me bino ki ka longo io i pong lwongo idok cen i pong lwongo. Ento ka dong io i pong lwongo, wan ogwoko in ki i pong. Eh, ci dong en wel ma wutye ka winyone-ni mako gin jami ma keni keni mapat pat ma omyero kiribgi kacel wek pong lwongo owot maber. Ka ngat ma mito ngeyo kit ma lane ducu tye kwede, meno ayela pe. Ka ocwalo lok bot Pius, en twero nyuto ki kore ki kore bot jo ma nongo mito ginge. Atamo an agiko ka kenyo, awek kong ladit Chief Justice gwoki ogam acel aryo mogo. Apwoyo tutwal Ambassador. Ageno ni atye ka winye. Itye ka winye maber. Eh, pien pe amito ni alok mapol kare nongo pe atye ka winye. Itye ka winye Itye ka winye An maber. bene amito agam. Maber. Atye ka winyi maber. Eyo apwoyo. Ber, medde. Mito amed lok ma igamo ki peny pa ladit Okumu Langol lok kom Balalo. Ladit Langol ki wun lutwa, peko pa Acwelo muweko tin wan waye ni myero gibed piny opong bur dit kato Balalo. Peko-nu. aye bene onywalo bedo pa balalo i pacowa. Pien i kabedo mukene weng dano gitye ka lok ki dwan acel, botwa wan lebwa okar. En muweko awaco nen ni kacokke kacwilo mapol ma lubbe ki man ma omera owaco ni kibedo i gang pa bicop. Waloko ma watamo ni gin wan waneno ni aye peko, pe wacito matut me neno ni ngo ma okelo peko eni nyo peko mono mene ca mukene eni yito. I kin jami ma wabinyamo i pong dwongo, wacito matut ma naka yam pud peya kicito matut kit ma wan wawaco-ni. Ma naka yam wan pud pe wapenyo litino Acholi me katti woko, ci gukatti woko kit ma aneno ki wanga, abedo kwedgi, anenogi loko ki mitigi weng, tipogi weng, kerogi weng, guketo woko me kwedo tyen lok koggi pa peko watye kwene. Amito aniangu bene ma lubbe ki peny pa ladit langol pud anongo waraga en ci dong kacokke cakke ni oa ki bot president me Uganda Lokom Balalo ocoyo bot ladit mony ma waco ni en enongo adwogi lok ma ladit mony ocwalo bote me nyutte kit ma mony me division me angwen dong guyubbe kwede me ryemo Balalo kit ma en eciko kwede. Ci owaco bene ni kit ma ladit mony owacce ni tye Balalo mogo ma tye ka ringo owaco ni ibiciko mony ka in iringo kimako dyeni kicato oko i auction cilingi kiketo i akaunt kulu. Ka Attorney General oye ni nongo en pe eturo cik, in ma iringo ma kicoko dyeni kicato oko ni cilingi kibigeto ki i cukul kany in itimo bal iye. Man gin mucoyo. Waraga-ni omiyo kopine bot Vice President, omiyo bot Speaker, omiyo bota, omiyo bot Prime Minister, omiyo bot ladit ma loyo mony, ladit ma loyo lok ma paco ma loyo nongo police, ladit ma minister ma loyo lok ma woko, Attorney General, member me parliament ma i Acholi weng, member me parliament ma i West Nile, ma i Madi, ki dong jo mukene, Commander Air Force, Commander Special Force Command. Ci dong, wan dong kong wakemme man legana, wakemme ki manne madit ma lok pa Balal obedo tye iye-ni. Ento pe te lokke ni wan pe watye ka lubo kor lok pa Balal-ni. Kor lok pa Balal-ni watye ka lubone, wacako, gin ma wacako lok pa Balal-ni onongo dong lok me bedo piny pa cwiny dong ocakke-o. Pe wabiweko mo ni gikemme ki man aye. Ento pe warub jo aryo-ni-ko, weko wabingak, weko wabirwenyo. Ah, larema muwaco lok ma waloko i pade i kare ma wacito i te kworo, awaco ki teno ni, ki gum maber in itye layeny lok lakwed lok, kella nying labal, kella nying jo ma gitimo bal i komgi-ni, kit ta opic pa RDC, opic pa nga pe okelo bota-ni, in dong ikella kit anene, iparo pire bene tutwal-le, apwoyo matek adada. Kella ci dong inen gin an abitimo. Rayo lim pi pong dwongo. I kare ma Professor Kilipa, Ogwang Kilipa oto, onongo dong wan wagoyo oduru, bedo ki lwod latin oduru, ni pwony ma Professor Kilipa opwonyowa kwede i Acholi deyo ma oketo i komwa macalo poet. Omyero pe oto i ot lum, waged i ot wan jo ma waneno ber pa Kilipa ni lapwony madit. Litino Acholi okatti woko warayo lim ma romo milion 40 wiye pe dong wiye ne pange milion 40 wiye wagedo ot ki Kilipa kadi bed ni oto ma pe obuto iye ento lyelle obuto iye ka dong gicito ka yikone. Ki dong muweko awaco man ni, ngat ma dong orayo ciling madit aye dano mo me patika biyenyo nyinge Matthew Lamot ngeyo pien ogamo ciling. Dano mo ma lapur omiyo 5000 owaco ni en pe rwatte ki Kilipa i kwone ento pwony ma Kilipa opwonyo ki yomcwiny ma Kilipa omiyo bote wek en bene iro cinge i jabane emi gin mo. Wan ma omiyo ciling milion 10 wiye, jo mukene omiyo ciling milion 1, jo mukene omiyo ciling 100,000 wiye-ni, nino ducu an awaco ni ngat mumiyo ciling 5000 lapur mumiyo ciling 5000 omiyo ciling oloyo wako liweng. Pien ca mukene omiyo nucu ciling ma dong tye kwede i kome kwanyo oko. Ento an ma kwanyo-ni pe mega pe ooyo nucu ciling ma tye bota. Te lokke ni pong dwongo bene waromo wakato oko, waromo rayo ciling wakato oko ka ce wapyem, ka ce wayette, ka ce waneno ni lok ki lok lapore peke, kacokke en wacito iye gure-ni, bedo piny eni lapore peke. Pire tek adada kwowa, anyimwa, anyim pa litinowa ojenge i kom dwongo, i kom pong dwongo. Ka waye kit eno-ni, wun lutwa, wabitimo pong dwongo ma romo 10. Pien ka in iroyo cingi i jabani ma pe dok ineno akwanyo adi, ma pi pong dwongo in lit boti, pe ciling ma ikwanyo-ni, ciling milion 150 doko matidi ko botwa wan Acholi. Dano mapol wa an bene awaco ni lweny aye labal, watye ka ma watye iye kombeddi-ni pi lok ka lweny. Ento myero bene wangol kore o, waket ento lweny pe otimme i Acholi keken. Lweny otimme i kabedo mapol. Wan macalo Acholi, ngo ma onongo waromo timone ci watimo me a ki i peko ma lweny okelo? Ngo ma onongo waromo timone ci pe watimo, ento pud waromo timone kadi bed dong odye, kadi bed dong lacen, waromo timone me a ki i peko eni. En muweko ka ilubo lok ma waloko i redio rupiny kare mo angec ma cocok-ki, wawaco lok man ma nongo ineno jami ma yam pe timme i Acholi ma pe mito ciling, mito cik pa kaka keken, mito cik pa local government keken, pe mito ciling acel mo. Keto cik matek, ngat ma oturo cik kimiyo pwod i kome. Jami nu eno waromo timone ci weko dong lweny i kom merok mukene got madit cani dong bedo yot. Pingo myero wakati woko? I kare ma an atye i primary, atye i primary class adek, lupwonyena aryo, latin acel latin paimol kilwongo ni Quentin Olal. Quentin Olal, wode yam obedo langol kop bene kilwongo ni Olal, Lalamet. Quentin odong peke, latin paimol ki latin acel me payira me ata latin kaka pa keyo kilwongo ni John Baptist Okello Muno ma lupwonye lupwonye wer ma ma madongo adada. I lok man me roco paco-ni, Lubanga ocwalo nino mo ma abuto piny wer ma John opwonyowa i primary, lower primary. Ka otyeko to, ka otyeko to, adada, ka otyeko to, lim ducu gibalo nono pi mato kongo, nongo gange dong tye anyim. Ka otyeko to, litino Acholi, kati woko ka roco gang. Ka otyeko to, adada, ka otyeko to, ngom ducu gicato nono, cat ming ming. Nongo gange dong tye anyim. Ka oto, anyira Acholi we, kati woko ka timo gang. Ka otyeko to, adada, ka otyeko to, lim ducu gibalo nono, balo ming ming. Nongo gange dong tye anyim. Ka oto, awobe Acholi, kati woko ka yubo gang. Wuneno man, gin ma roco paco tye iye-ni en nen tye i wer man awero ma yam awinyo naka ma onongo pud atidi. Tamo onongo mwakana aboro abongwen gin. Mito dyere. Kadi nene kibayo nono ciling bilion acel, nongo myero wapyem wayete ni ciling bilion acel pe loyo. Pien jo mukene obimiyo ciling milion apar, jo okene obimiyo milion abic, jo okene obimiyo ciling miya aryo, jo mukene kit ma bicop odama waco ni ngini ngini, ci ineno gin na ngini ngini romo tingone, twon gin mo mapek ma ka ngini ngini acel pe romo, ento ka gin gudure bedo gin maleng. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Ma peya wacito i peny mukene, mito akwan lok aryo adek mo ma kicoyo. Lawrence Lukarayo dok owaco ni kitit ki lwak me Acholi yo me cwalo ajog wek ajog man ocakke. Atamo eni koni kibigamone. Legana tye ni omyero Man man Eddie Ojara owaco ni man lok maber tutwal kacokke madit me pong dwongo ni pire tek. Legana tye ni omyero wakonyu kor yub eni i yo weng. Man pwoc ma en ocwalo. Opiyo Opobo owaco ni an atye ki gen i kom lok ma luprofeta wa CJ gin ki ambassador gudyere me telowa iye ni ento kinino iye kineno iye maber tek omyero acol okati ki strategic plan ma meggi ma kirwatte mwaka ki mwaka me kwero tekwaro ma megwa. Lubanga kene Elijah owaco ni ilego luco lok angeya i radio ki TV me cato pi gure me pong dwongo-ni wek acholi mapol gunong ngec man. Man lega ma atamo ni akwan wek dano gunge kita luco lok angeya tye kany-nyi. Wek pe awac ni meno, atamo laminwa Margaret Lakidi tye ka moni koni en obeloko macek atikane ma gudo jo ma merwa lutwa ma gitye i tim ma en aye tye ka kubo wan kwedgi ci dong wek en oyubbe i nge peny ma jo mukene obipenye en obiloko macek en onyo ngatti mo ma tye i tim. Ber, opwoyo tutwal Ambassador. Ci dong wek ami kare ki jo mukene ma tye online, alegi ni iil cingi ci ilok bene macek wek omi kare ki dano me gamone ki jo mapol me penyo peny. Ka itye ki peny, il cingi wek aneno cing moni tye malo, cing cing acel tye malo eni meno anga? Iromo iromo Eddie iromo unmuting lok pi macek ka peny tye peny ka miyo tam tye ci mi tam inge Eddie Lucy Lapoti romo gamone. Eddie. Bedo yes, itye winya? Watye ka winyi maber, watye ka winyi maber. Uh, apwoyo matek uh, ladit uh, langol kop and ambassador Olara Otuno ki dong uh, media houses. Uh, tamo ni madok i lok kom kacokke me pong dwoni eni pire tek pien Acholi mito neno matut and tamo myero kinywaki wek uh, alokaloka onen. Wan watye ka organizing kacokke madit uh, i cabit ki cabit me discussing matters ma nongo tye i Acholi and legana tye ni wun ma wutye i volume mapat pat wumiyo cwak i kom uh, program eni. Ki dong lapenya tye i 2019 i mwaka alip aryo ki apar abongwen kibedo ki arrangement me Acholi National Conference ma nen calo obedo cok cok bene ki neno eni ento ocito orane kor yo pe otiro yo ma tye atir pe dong angeyo arrangement ango ma tye onyo what did we learn from the past and we are going to address to make sure ni kacokke me pong dwongo eni otum kit omyero otum kwede in regards to ngo ma timme i 2019 apwoyo matek. Apwoyo Eddie, Lucy Lapoti, peny peny macek. Apwoyo tutwal, an nya Lucy Lapoti. Oh, an mega pe obedo peny tutwal. Me acel ka amito pwoyo ladit Alphonse Owiny Dolo kacel ki ambassador pi tute ma gitye i tute kacel ki, ki Margaret Lakidi pi tute ma gitye i tute i, i li eni. Dong an concern na tye kuman, kadi koni wabinyamo lok i kom acholi mapat pat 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 ma koni bibedo i pong dwongo kenyo. An kono a joining late ba ci ka abedo offside kitima kica. Anongo iwek gin acel ma omyero kiket kun anongo i nino ca kong kiloko iye ni obedo lok anyom. Litino acholi anyira ki awobe weng tutwalle ma gukwano en eni ma gitye i dog tic abeco beco ma gitye ka mabeco ni lutino oweko kakagi o kombeddi gitye i nyomme en ki ka ma jo ma wun wumito ryemogi ni cabit ki cabit ne inongo acholi tye ka cito ka mukene ka nyom. E enoni kong bene kitem lok ki bulu ma kom kare ni kong gudug gunyom nyom gang. An apwoyo. Opwoyo tutwal Lucy Lapoti pi tam ma megi. Watye ki cing cing pa George Kibwota. George Kibwota. Iyo, an apwoyo. Medde, medde, George medde. Atye ka winyi. Unmute. Unmute. George, you George medde. Gabriel Lajol. Acalo mot tutwal bot jo ducu ma go yobo yub en acalo acalo pwoc bot Lubanga pi Justice Owiny Dolo kacel ki Ambassador Otunu ki jo ducu ma gu yobo yub eni. Lok pa Lubanga wacciwa ni ka ma neno pe iye dano rwenyo. Apwoyo neno ma un wuneno pi Acholi, arem ma Acholi tye kwede ki peko ma dong odonyo kit ma nen ambassador owaco nyo ngat mo owaco ni peko dong tye rac pi litino aye. Ka atamo litinowa diki bibedo kwene ma dong walanyo paco kuman-ni mapat ki rwenyo lonyo me ngom. Ci apwoyo twatwal waketo effort wek lok me kwan obed anyim kacel ki loc me gang. Wun lunyodo, wan lunyodo pe wajalo litino. Watiyo ki litino kit ma yam lunyodowa otiyo kwedwa, gudiyowa ka timo gin maber. Madit bene ma loyo, pe wawek bedo wat ki Rwot Lubanga, pien en aye Won Twer. Apwoyo twatwal, Lubanga omiwu gum. Opwoyo Gabriel Ajol. Wabimedo jo aryo mo ci waweko kong ludito-ni gigamo lok ma kikatti kwede-ni. George Kibwota nongo cingi tye malo, ka i nge George dong wacito bot Lawrence Okerayot. Be an apwoyo, apwoyo dano weng, apwoyo Chief Justice ki gin ki Olara Otuno. An lapenya tye macek tung bot ma dok tung bot wan bulu pien ni always uh, lutino bulu kunyo ni pe kitye ka grooming gin uh, ma dok i lok me tela. So atye worried because there's no leadership tradition ma aneno uh, lutela wa onyo jo madongo gin tye ka poko ne bot wan lutino bul ma pud watye ka dongo adonga ni. Le eno ni aneno wek bene myero obed matter of discussion ma myero uh, uh, Chief Justice gin ki Olara Tunu gunen maber. An apwoyo. Opwoyo tutwal uh, oket ayot ka dong me agikki obed Douglas Olum ki gam lok ma kipenyo dong ni. Okay, an apwoyo tutwal uh, luwa. Tira pwoc bot ambassador ki jo ducu ma gubedo ki neno matut me cako yub en man me roco paco. Dong an atamo ni Acholi mo keken ma lwonge ni an Acholi ngeyo maber adada peko ma dong tye i pacowa macalo Acholi. Atamo ni myero strategy me mobilizing Acholi me cwako yub eni-ni myero kikati kwede. Atye ki tam ni ka larre, gwok lobo Acholi weng, gwok lobo Acholi weng, kiket sorry, kiket kiket dano ma nongo gitye ka timo mobilization eni wek dano ngec rom gi wa i te dero. Ki dong me aryo, onongo atye ki lapeny ni ka kure eno-ni ki wel dano ma kibyeko-ni, obibedo by invitation onyo invitation ma tye ka wot eni dong nongo kit ngat mo keken me bino kunu ka niange o. Apwoyo. Apwoyo. Cing dano tye ka medde malo ento alego ni kong ka ikinge Douglas Olum ki dong gender balance Stella Oriang dong kiye ambassador gin ki chief justice ki ludito mukene gugam piny. Macek cek Douglas Olum. Apwoyo matek Papi balo cawa eni me goyo mege awobe kikome. Now an lapenya tye ma ni yo diro ango ma kibitiyo kwede me yero dano ma gibibedo i kacokke me pong dwongo ni? Yo ango ma kibitiyo kwede? Ki dong macalo tam awaco ni wan Acholi weng waribo wunu cingwa watyelo kor yub eni pien yub eni tye gin ma pire tek ma bikonyo anyim pa wan ki litinowa weng. Angeyo ni gudo kenyo wan ongeyo peko me agur ma tye ni. Ka ngom kimedde ki cato peko me i Acholi ni waneno ma pe watimo gin mo iye kombeddi. Diki maca lobo bibale ma wayubo ne obingayo wa. An apwoyo dano ma gukato ki tam me yubo gin ni waribo wunu cingwa apwoyo matek. Apwoyo tutwal macek cek Stella Oriang. Stella Oriang iromo medde ki miyo tam ma megi. Ka I unmuting. Let me unmute. Sorry. Can you hear me? Okay. An apwoyo matek tutwal uh, kacokke man dok amito cwalo pwoca madit bot uh, ladit Chief Justice gin ki Ambassador Olara Otunu for their strategic leadership. To me, this is precisely ngo ma Acholi nongo tye ka yenyone. Wek kitem yo mo keken me cako tiro jami ma dong oballe for so many years and for obvious reasons. So an amito mara acknowledging ni meeting eni pire tek tutwal dok wan ma watye woko pe dano otamme pe waparo pi ngo ma tye ka timme gang. Wan jo okene pe wanino. Watye ka neno future pa kaka wa peke. Ca okene pe wangeyo anga ma omyero kilok kwede wek kicak neno kit yo mo keken me cako ngo rectifying kit a dong jami oballe kwede. But this is giving us hope and this is what we wanted for many years ago. I have strong belief ni meeting eni obitiro jami madwong and we should not lose any hope. Tamma mukene tye ma amiyo miyone, lutino Acholi dwong woko in the diaspora but I see ni there's a little bit of lack of information and awareness of this particular meeting. So kiyub the mobilization strategies are more than happy to play a role, whether just circulating the uh the the the, the what the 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 Zoom meeting link and weko dano mukene gubin. Loka finance, the more people are involved in the process as well as in the discussion. Atamo network tye ka yelo mego dong pe tye ka winye maber. Yeah. Wan opwoyo. Wan opwoyo tutwal. Alego kong wami kare ki ladit ambassador me cako gamo concern ma kikati kwede ki online. Ber apwoyo tutwal jo ducu ma gumiyo tam ki gupenyo peny jo ma gitye ka lok kwedwa ki i yamo. Ma peya watemo me gamo peny acel aryo mogo pien mukene obedo mere tam ma wacoyogi piny pe mitte me agama. Amito wami kong kare bot ladit Moses Ogal owac mere macek. Ni lok me account, lok me kicaa ma kicwalo iye lim tye nining biwaco macek. Polle wun wubinongo i coc, ento man waco mere macek keken. Ki dong bene mego Margaret Lakidi, pien laminwa oloko lok kom jo ma tye i loka nam, en bene i nge ladit Moses Ogal biwaco macek ma mako kubbe i kin jo ma paco ki jo ma gitye i tim. Ladit Moses. Apwoyo ladit ambassador, Chief Justice ki dano ducu ma tye i gure man. An atye team leader me finance that is me lim pi UBN ni me fundraising. Now account ma kulu wabitiyo kwede oyoto En aye akaunt ma tye ki nying Wang O Heritage Limited. Meno gin ludito macon gubedo piny kacel me cako lok ki ene ni myero gumedde. So cene ka tye cwal i ki nying Wang O Heritage Limited, Bank Centenary Bank Limited Gulu Branch, Account number 31 jero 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 8 5 5 abongwen 5. Anwo 3 1 jero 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 8 5 5 abongwen 5. Tutunu, I mean, kobedi ni meno dong tye ready, account nongo tye ready, cwal kunnu. Accountability ne ducu bibedo ki kunnu. Wan bene wangeyo ni jo mogo tye ma tiyo ki mobile money. Dong oo ka ma dong cok lony pien odong waraga moni me clearance ki bot URA, Tax Authority, ci jo me service providers me cim gube miyo namba cim acel pi Airtel ki acel pi MTN. Cene-ni ducu ka kicoko ki mobile money ki transferring cito i account madit ma bedo i Centenary Bank ki nying wang o. Ka dong bajet ma kiyubo ni user unit mito cente calo gwok me wilo cam me ayuba pi lwak, gin coyo waraga bino i Finance Committee wan o verifying ni cente ada ki budgeting pire ci dong wamiyo recommendation bot chairs ma nongo co-chairs otimo nyo ngat ma gin appointing ci dong kitimo approving cito bot wang o ni release cene ocit bot kwene bot user unit wek gutim ki gin ma nongo ki budgeting pire ni. Ki inge ma dong en otyeko ticce wan finance committee wamito accountability wamini cene kuman itiyo kede nini? Dok bene wan wabicekking jo ma feedback nongo oa ki bot jo ma kitimo tic-ci pire, action ni, nia wacomo wayeng maber ma nyuto ni cene nongo otiyo maber. En atamo agik me tyeka kany en. Pwoyo mada ladit Moses opwoyo konyowa bene ki lok me lim. Wapwoyo bene tutwal ladit John Paul Kifasi en peke kany kacel ki ominwa David Okello ma gitye ka konyowa ki lok me rayo lim. Wapwoyo matek tutwal. Kombeddi dong ki bene jo ma gitwero miyo kony ma kome Itwero miyo muranga, itwero miyo unga, itwero miyo lapena, itwero miyo mutungulu, itwero miyo dyang. Dano ducu ma gitwero miyo kony ma kome, wajolo ki cingwa aryo. Lok man ma wuwinyo ki bot ladit Moses Ogal ducu kibiketone i coc, wubinongone i coc ki kore ki kore wa account number ducu. Man mere owaco mere wiye wiye macalo abil ento binongo ducu i coc. Laminwa oloko lok kom Stella Oryang oloko lok kom jowa ma gitye i tim. Amito dong kobedo kong me lwongo laminwa Margaret Lakidi bange in dong inge ka ma en tye iye. yamo kenyo wek en omi dwon macek ma mako kubbe ki jo ma tye i tim. Um, Mego Margaret Lakidi ka itye iromo unmuting wek iloki. An apwoyo ba. Owinyo owinyo an? Watye ka winyi. Awinyi apwoyo awinyi. Owinya? Awinyi. Maber, awinyi maber. maber. Damo en pe winyowa ba. Tye ka winyowa? Watye ka winyi maber. Margaret Lakidi. Margaret Lakidi. Margaret L. She might have dropped off. Yeah. Unmute. Microphone ma megi iloro. Kayap microphone ma megi kong. Technology ba. Eyo dong owinya? Okay. Owinya dong? Watye ka winyi. Eyo, eyo, wek dok acako doco. An amito pwoyo CJ, ladit CJ, owinya we? Awinyi dong, awinyi. Eyo, an apwoyo. Apwoyo CJ, ladit CJ amba, ki ambassador Olara. Ki apwoyo dano weng mugure kenyo. Pe dong abiloko madwong pien dano dong oloko jami weng. Omyero dong pe wa lamenting. Ento lamera Stella Oryang kite oloko kede, muno eni kite dano weng ma loko ma loka nam tye ka feeling kede. Pien gang ada wan dong kombeddi watye dong i stage moni ma myero wadug gang ento gang ada obale. Ci dong atye ka cwalo atye ka cwalo dwana bot dano ma tye i diaspora nia ni kony mitte. Kite en dola acel, kite en £5 moni ma itye kwede, kono itye ki ciling adi ma itye kwede i jaba kenyo eni keti wek okony. Ka Dok kadaki unmuting kong idiyo ko doki. Adiyo dok. Ber, ber. Dok idiyo. Iloro. Warwenyo. Tamo wabidugo aduga bote. Idugu, utye. Kong dong pe idi gin mo. Itye. Ai, pe dong agudo gin mo. An amito pwoyo dano weng, an atye mere ka cwalo um, tye ka cwalo kokona bot dano ma tye i diaspora. Wukony, wubin wurib cingwu wek wayubu gang. A ka i London, watye ka communicating ki dano madwong ma watwero nongo reaching out botgi wek gin getting involved. Ka wa getting involved ene watwero nongo change. Gang eni gang twa weng. Dok bene gang eni diki maca bibedo ka ma wan wabino iye kiyikowa iye. Ci ka piny onyobe kite eni, kite in ineno kwede lamera Stella Oryang obedo ka koke. Man koko weng ma wan wakoko. Cwinywa weng bene tye ka pidowa kadi ka watye abroad. Ento alego keken ni ni wuro cingwu i jaba, wuket wiwu kacel. Wan eni weng watye ki skill mapapat. Ka komiti wan watye ki ladit CJ, gin kede olara, omyero wan wa wrapping ourselves around them pien gimiyowa leadership. Cac myero obed pe, omyero wabwonne. Ka ibwonne ma wuribo cingwu kacel weko bene tic tire. Cac eni ma gitye ka cayo wan Acholi ni pe mit. Dok an angeyo ada bene ka in inyono airport ka idonyo ki neni wai uu man kono lacar mene mubino eni pien nongo in Acholi. Eni pe rwatte. An alego mere acel keken waroyo cingwa i jaba wajole wawot anyim pong dwongo pud is the beginning and there are going to be many many other conferences. Ka dong failures mogo mutime i conferences mogo ma yang con omyero we have to learn from that reflect this has to work. Pien we are non partisan kono in NRM kit an ambassador owaco kono in DP kono in UPC wan weng Acholi ci dong wadore kacel wek wayubu gang gangwa eni pire lit botwa ci dong wan wamede ki yubi diaspora Stella lamera cascade information ma in inongo enoni bundle wacit wa bundling wamede 4 5 people 10 people iroyo ci inongo pound acel inongo 10 pounds muno 40,000 wakonye. An apwoyo tutwal ba lok mo mapol ma dong amito loko ne pe. An apwoyo. Ber pwoyo tutwal pwoyo mada pwoyo mego Margaret Lakidi. Wiye wiye jami mogo ma ma kiwaco mukwongo lapeny acel owaco ni meno ominwa Eddie ni kacokke mukene otimme i kare mukato angec dano gugure ento jami ocito oranne-o ki i wang yo. Mukwongo an amyero ami pwoc madit bot lutelawa mapatpat i yalwak mapatpat ma gutute adada. Jami pe obedo yot. Gutute, gutute ot keto cik, guguro dano i London, guguro dano paco kany, gutute matek tutwal. Ene ni watye ka neno yo ma kitwero medo mutafali, kitwero medo gedo i kom gedo ma gin aye gucako, pe gedo manyen, gedo ma gin aye gucako. Ci dong wan weng omyero wanen ni pwonnye ango ma watwero nongone ki i kom jami mogo mutimme mukato angec, pwonnye mabeco wamako yo ni enoni. Jami ma orocce ma omyero wawer, omyero wawere ki iye. Man wan weng omyero wabed ma wangwa oyabbe me timo meno. Ki dong bene, me aryo, lapeny acel openyo peny ma pire tek, George, ni meno jami ma gitye ka yelle iye ki mukene ma gitimo angec, angagi ma gibilubo kore? Yubbi en ma watye ka yelle iye kacel-li, wan mere ludongo oduru ma mwa. Ki wan mere watye ka temo me cakone ma lalam. Ento atikane ter me yubbi ene-ni, anyim me yubbi ene-ni omyero ojenge i wi bulu me kakawa. Omyero ojenge i wi bulu. En bulu ma wuneno gire i taun bulu-ni, en bulu ma wukok i komgi-ni, en bulu ma waco gin agur-ni, omyero ojenge i kom gin, pien ka pe ojenge i komgi, anyimwa peke. En aye oweko yub me pong dwong waryebo i wi bulu. Gin aye gubebe lucung-dwa me yub me pong dwong. Gin aye omyero gudoki lutel wi mony ene-ni. An mere ber anenogi arwatte kwedgi, an atye ki gen ni meno twero timme ka waribo cing. Ki dong bene kipenyo ni meno lok ma mako Ngo mukelo peko ma kobedo watye iye? Wek awac mere macek, pe watye ki kare me cito iye. Meno mito kwed muromo mupong matut ma dano macalo lyel-li Professor Balaam Nyeko, won laminwa Nora, won ot pa mego Janet Nyeko, dano macalo magu aye gitwero kweyo kwede i yo mupong mupore. Meno bicwalo kare. Ento gin ma dong wangeyo ni kadi ka jange eni nyo jange ca-ni nyo jange maca aye okelo peko-ni, lwito oa ki kwene? Kombeddi peko peko dong tye muryebbe i nyimwa, pe kumeno? Ci dong omyero kadi ka pud watye ka niang lwito bino nining, wakemme ki peko ma oryebbe i nyimwa-ni ki tekcwiny, labongo lworo, doki labongo waco ni oa ki kwene. Meno bibino lacen. Ci en aye gin ma watye ka temo me timone eno ni wakemme ki peko ma dong oryebbe i nyimwa ni wanenu labongo te i wiwa. Ka waneno tutte, waneno ditte, waneno lacce, waneno pekke, dong wakemme kwede. Ki bene ki jo ma gitye i tim, wek awac kuman ba, jo ma gitye i tim. Nen ba, Acholi kobeddi dul maditte gitye paco kany, lupaco. Ento bute bene ma pire tek adada gitye i tim ma wun wulwongo ni diaspora. Acholi pe obiyille malo ka lupaco pe gujenge i kom diaspora, i kom ngec ma diaspora kelo, neno ma jo ma i tim kelo, yabo wang ma oyabbe botgi, kero ma gitye kwede. Jo ma loka nam bene gibilyere i yamo ka pe gunongo yo me jenge i kom jo ma gitye paco kany, ma gitye i te dero kany. Ci dong pire tek adada ni jowa ma i tim ki jo ma paco omyero kiten kwot calo dano acel. Nen ma waco ni man gin dong gitye loka nam, man dong gikakargi ber. Gin pe guneno can ma waneno, me eni neno macek ma pe wacce. Omyero waten kwot pire tek adada. Ci dong ka gure me pong dwongo, wacuko cwinywu ma wutye i tim ni jo ma gitwero nongo tikitiki, jo ma gitwero nongo rukca ki i dog tic ma megi, ma gitwero bino ki komgi, wajolowu ki cing aryo, wek wange wamito mada ni wun wubed tye ki komwu. Ento jo ma nongo meno tek, gwok kare dong odic, gwok kare pe twero nonge nyo nongo tikitiki tek, pe balo. Pi gum maber, en yub me yamo calo man me Zoom wabiyubo i pong dwongo wek dano ducu ma gitye i America, gitye i Ulaya, gitye i South Africa, gitye kwene ma gimito bedo i gure me pong dwongo, gin gubed tye kwedwa kacel. Meno aye gin ma mako wan ma gitye bot paco kany ki jo ma gitye i tim. Jo mukene bene penyo, wot gipenyo laling laling ba, pe gipenyo ka maleng, pe gipenyo ki dwon malongo ni en ladit Chief Justice mono ki olara anga muyerogi? Anga muwaco ni gin gubed lulwongo me pong bongo? Man gire peny maber ko, peny me ada bene pe olwor penyone. Lagamme tye kuman, i ada pa loki, ngat muyerowa peke ya. Ngat muyerowa peke. To paco aye ocoyowa, to paco aye ocimowa. En arem cwiny ma laminwa winyo ma weko pe nino ki dyewor-ni, en aye oweko wapoto i bar. Ngat muyerowa peke. En aye bene oweko in omyero ibin i pong dwongo, kadi ka pe ibino i pong dwongo, in bene ibedo i yub pi ene-ni. Wan watye acel, wan watye ka winyo arem i ngat acel acel ki ka ma en tye iye. Ento keni keni pe obilarre. En aye oweko watamo ni wapot i bar, wagwel jo mogo, kilwong kacokke-ni wek warib tamwa kacel, wek wabed ki dwon acel, wek wabed ki kero moni. Kipenyo bene peny ma wacito dano ma gibilwongogi me bino i pong dwor ki ma pe watwero lwongo dano weng. Ipenyo peny maber ba pien pe yot me yero dano. Omyero wago cim, omyero wapeny tam pa dano. Ka imito mege miya aryo nyo miya acel, tin anga-gi ma iyerogi? Ka imito bulu ma rom mene, giyerogi nining? Tic matek pe tic mayot. Wamito ni jo ma gibino-ni gubed jo ma gicung pi luwotgi. Ci dong amito ni, ma peya atyeko lokka, Robert Mugabe wac macek keken pien en aye tye ka telo yub me coyo nying dano me bedo ki list me lwongo dano, wac macek, in iwac macek keken, kare pe me waco mabor. Wek obed cek pien ni kiloro onongo cawa 11, Wac macek cawa keken. 12 romo. Detail mukene pe mitte. Apoyo, apoyo ladit ambassador, apoyo ladit CJ, apoyo dano ducu. Ma lubbe ki peny ma dano moni openyo ni dano wabilwongogi nining, wan watye ka yelle me yubo system ma dong cok tum, ma system enoni tye ma. Wabi pien dano categories tye maromo 20 ki wiye. Ci dong system eno ni wabicwalo ne woko ma ka watye ka lok i kom jo me diaspora macalo labol ka wacwalo bot lawigi macalo Mego Margaret Lakidi en bi sharing ki lu diaspora mukene ci gin ngat man dong filling filling form eno ni ki kunu ci form ni dong bino botwa atir nongo wan wangeyo ni Robert Mugabe ma bedo i Canada en obibedo i kacokke ni eni lok kom Robert Mugabe nyiye tic ma en tiyo kabedo ma en bedo iye kono i Canada kono i USA kono i UK nongo dong tye ka maleng Acholi ducu ma gitye i kabedo mapat pat ma gipe paco wabitimone kumeno. Jo ma dong pe giromo bedo ki kero-ni enoni, en aye wabitasking dong jo ma tye ka loyo groups mapat pat me kati ki nying kita nongo dong wacako timone-ni. Mono tutwalle ludito kaka, ladit amanya ngolegi, wabiyelogi me yelle me cito oko physically me yenyo ludito kaka kati ki details gi ka gibimiyo ne botwa. Ento pol laticci wamito ni obed online ma dano bi filling ci form bi bino botwa atir kany nongo wa capturing details ci dong wangeyo ni i diaspora wabibedo ki wel munyo. Watye ka tamone ni kine ma nino dwe o 15 me dwe ni eni nongo watye ki a fair idea dano adi ma wabibedo kwede ka kacokke through this process. Pire tek tutwal pien eni bikonyowa kit me planning ci omyero ka gin oo boti omyero inen ki yo mo me cito bot dano wek gu respond ni oyotoyot. Pwoyo mada Robert Mugabe opwoyo bene ikonyo dog kori ni eno ni ber. Kombeddi dong pien cawa odiyowa an dong agudo jami mogo acel aryo adek atamo kombeddi dong omyero wami tal bot ladit CJ me gamo jami mogo acel aryo adek ki bene dong me loro yub matin-ni. Ladit CJ tal dong tye boti. Yeah. Down. You should mute. You should unmute. Let it CJ kano iromo unmuting kon. Aneno bene Professor Bwoya kara tye kwedwa dong peya anene, wamito dok anwongo pwoc madit ma naka nen wamiye. En aye tye ka doro yub gin ki Charles Odoc Langoya me keto plan kacel. Yeah. Put pe tye unmuted ladit CJ. Atamo ni pe ngeyo ni watye ka kubbe kwede. Wek dong. Yeah. Atamo dong romo ladit CJ romo lok. Romo lok dong. Ya oneno dong en gine ma naka ne tye ka loko pire ni. Eyo man kilwongo ni Lubara, kilwongo ni mwoc, kilwongo ni ngo un ma wutye ludyere wa. Kilwongo ni ngo ladit Vicar General. Eni walwongo ni ngo tim? Dyere ki ribbe i laro paco kati woko ka pe in ci anga meno walwongo ni ngo? Meno mwoc ya? Ci dong mwoc me kom dwongo eno tye ka nene i nyimwu ni. Meno dong mwoc me kom eyo meno mwoc me kom dwongo eni. Mere bene pyem me kom dwongo. Dong walego ladit CJ me kubo dog ambassador ka mugik iye. En tye ka winyowa? Ata pe tye ka winyowa ba? Tye. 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 Dako a. Ambassador, Iyo. grammatically yiere nyo kikwany R achiel no. Okay. Grammatically. Is it? I emphasis here. Hello? Yes. Eyo. Wawinyo dong? Eyo, eyo, ber mada watye ka winyi dong. Watye ka winyi dong. Network obedo ka tuko kweda kany. Eh, waniang. Ajenge i kom mo-ni. Wek awac macek, apwoyo tutwal wan weng ma tin wabedo kany me kubo lok bot lutwa weng ngo ma tye ka timme dong pingo pong dwongo pire tek. Pe ogik ki kany, alego lucoc, litinowa ma lucoc, wun dong jo pyerabiro wiye aryo ma Yecu yam ocikogi-ni ki makato, social media, radio, pwombo karatac, wuwek wulok ki eni dano ocak nyamone, obed lok ma dong tye i dog dano cawa ducu. Radio programs pe dong okur wan ma watye kany-nyi keken, dano obed ka lokone pingo myero wabed piny, pingo myero wayette waro cingwa i jaba wek kacokke me nino adek i pong dwong i tum mwaka bed ma myero, bed madii. An atye ki gen, gin ma an aneno ki bot litino acwali luwota, nicakke dwe me aryo nio wa kombeddi ma wabedo wabedo dong kacokke madongo ki matinone mapol ata i gang bota Kampala, ka ibino ci cwer cwiny ma wan watye kwede-ni kong dok cen manok ni kara watye, ni wan kara watye. Danowa ka wan omiyo tela bot danowa ma wan onyuto tela, jami ni weng timme, kwanya culo ki i bur matut ma gitye iye ni be kwanye oyot. Ento mito wami tela, tela ma jalle, tela ma pyem. Wakati woko ki kwot ki tong. Acwali yam naka to ma pe gineno ni min oto ka watte oto lareme ma gen oto a malo ki kwot ki tong me uc ni ka nene to laco ki kome ma pe lwo okati dong ma en tye ready wa gin girom. Wan bene dong wakati ki tong ki kwot pe tong ca ma ki kwot cane macon-ni. Wakati ki tong ki kwot kit me litino acwali ma an aneno gudyere obedo ka kwedo tyen lok naka gukati ki jami ma gibinyamo i pong dwong. Ka wan weng wakati woko ki tong ki kwot enoni, peko me acwali-ni obidoko lok ma yam ni yam otimme kiti. Nongo litino ma gibinywalogi i kare-ni ma pe guneno-ni gibokigi aboka ni acwali onongo odonyo ko piny ento wa a malo ki twon kero mo pi pyem pa litino acwali, litino acwali madongo, litino acwali ma ladyere, litino acwali matino. An atye ki gen, tutwa wabedo ki gen, wabedo ki gen timme apwoyo matek adada. Twal wapwoyo jo mubedo kwedwa online jo obino gudyere gubedo kany atamo ni man acakki me wot ma megwa me cito i pong dwongo ka ce iwinyo lwongo walegi ni ibin wabedo ka timo cura mo manok anongo ni Acholi tye ma romo milion aryo ki alip miya abic ka ipoko iye tyen angwen 25% ngat acel omiyo ciling alip acel acel nongo watye ki over 600 million. Ci man eni ni yub ma ka wadongo duru maber bot dano wan waromo jogo cente. An apwoyo tutwal. Atamo matin wagiko kikany i cawa ma dong odiyowa. Ka peny mo tye iromo cwalone botwa i yamo ibimiyo yo me kubbe. Text text mukene dong obedo pwoc keken polle. Weng obedo pwoc polle. Dong journalist mukene onongo tye ka lego ni kimi kare me penyo ki leb munu me summarizing youth ambassador gin ki Vicar General. Man bibedo i nge lorone ka otime. Ci alego. Wucit bot Vicar General, leb munu aye obimiwu yengo. Wucit ducu bote. Walego ladit Vicar General me loro wa dong ki.